attends, tu joues les confidents pendant 10 ans, et puis paf, d'un seul coup, tu tombes amoureux d'elle? J'ai toujours été amoureux d'elle. Alors pourquoi tu lui as rien dit? Mais lui dire quoi? T'as vu ma tronche? Elle, c'est une apparition, elle fait ça, il y a 15 mecs autour. Au moins, comme ami, j'avais mes chances. Tu sais, je regrette rien, hein. On est partis en vacances ensemble, elle m'a invité chez ses parents. On a même déjà dormi dans le même lit. Ouais, t'aimes souffrir, toi, hein? Bah justement, j'en ai marre d'être un ado. Alors je lui laisse pas le temps de souffler, j'arrive dans le resto et tac, je lui balance tout. Alors vas-y, comment tu lui dis ça? Bah, je lui dis, je sais pas, je lui dis, Je t'aime? voilà, sobre, efficace, clair. Qu'est-ce que t'en penses? Tu vas faire un carton avec ça. Tu comprends, si l'expert vient, il va me dire qu'il y en a pour 400 €, alors que l'entreprise va me facturer au moins le double. Alors moi, non seulement je me retrouve avec un dégât des eaux, mais en plus ça va me coûter une fortune. Tout ça à cause de cette conne de voisine du dessus qui part au week-end au Touquet en oubliant son robinet. Merci bien. Ils sont comment tes oignons? Bof, trop cuit. Bon et toi, comment ça va? Ben, figure-toi que j'ai revu Thomas. Le Belge? Non, celui qui écrit des bouquins. Ah ouais, celui qui t'avait emmené à Venise. Tu sais Antoine, il faut que je t'avoue quelque chose. Thomas est un animal. Une bête. La sensualité brute. Tu vois, il me fait ça, je me sens. Enfin, il me fait monter, quoi. Ça m'a jamais fait ça avec personne. Attends, mais tu vas pas me croire, mais avec lui, c'est 4-5 fois dans la nuit. 45 ans. Mais tu te rends compte? Ce type a un appétit. Puis alors partout, tout le temps. Hier, il est venu me chercher au bureau. Allez hop, on l'a fait dans le parking. Non, mais je te jure, il est fou, il me laisse pas souffler. Tu vois, là, j'ai passé la nuit avec lui, ben, j'ai du mal à marcher. Tiens. Ça va? Ça va, c'est rien, c'est juste une arête. Tu sais, c'est dingue, hein. T'es le seul à qui je peux raconter ça. Toi, au moins, tu me juges pas. C'est vrai, c'est des trucs tellement perso. J'en parlais avec Julie l'autre jour. Eh ben, elle a pas d'amis comme ça, elle. D'ailleurs, elle croit pas du tout à l'amitié entre un homme et une femme. Elle pense qu'il y a toujours une ambiguïté. Elle a peut-être pas complètement tort. Ah bon? Non, mais je veux dire, tiens, par exemple, toi, t'es une femme, je suis un homme, bon, mais c'est vrai qu'il y aura toujours un petit quelque chose. Mais justement, c'est ça qui est génial. C'est que nous, au moins, on n'est pas tombés dans le panneau. Ah, mais tu te rends compte de notre chance? Je suis sûre que tu dramatises. C'est quoi cette histoire? T'as peur de te ramasser? Non, mais là, c'est une fille sublime. Genre toi. Écoute, Antoine, je comprends pas, t'es pourtant pas timide. Non, mais elle aime que les beaux mecs, avec des pectoraux et des poils. Mais attends, mais t'as un charme pas possible, toi, t'es super mignon. Écoute, franchement, elle serait vraiment conne, hein. Moi, si j'étais une nana, je te jure, j'hésite pas une seconde. Ouais, parce que t'es pas une nana. Puis ce mec tombe toujours sur des tordus. Tu sais quoi? Si ça se trouve là, maintenant, elle est quelque part en train d'avoir exactement la même conversation que nous avec son meilleur ami et elle lui parle de toi. Ah mais tu te rends compte, elle est peut-être malheureuse, cette fille. La banane flambée. Dorothée, je voudrais te poser une question. Bon, tu me réponds sincèrement. Imagine qu'un soir, on dorme dans le même lit. Bon, et que pour une raison, X ou Y... Quoi, on couche ensemble? Est-ce que tu crois que ça pourrait changer quelque chose? Écoute, c'est marrant que tu me parles de ça, figure-toi que j'en ai rêvé la semaine dernière. Ah bon? Et alors? Et alors, quand je me suis réveillée, j'étais mal, tu peux pas savoir. C'était comme si j'avais couché avec mon frère. Je me sentais sale. Merci. Non mais tu vois ce que je veux dire. Ouais, enfin, t'as pas répondu à ma question, là. Tu veux que je te dise quoi, Antoine? Tu la connais déjà, la réponse, tu sais très bien. Évidemment que ça change rien. Pourquoi veux-tu que ça change quelque chose? Mais tu sais, cette fille, tu devrais lui dire la vérité. Faut être direct. Qu'est-ce que t'attends, là, à jouer les timides? Au pire, elle te dit merde, et puis voilà. Ouais. C'est toi qui as raison. Mais évidemment.
Je t'aime, Dorothée. Je t'ai toujours aimé. Depuis le premier jour, je sais que c'est de l'amour. 10 ans que je souffre et que je t'ai rien dit. 10 ans que je souffre. En rêvant de toi la nuit. De tes yeux qui me hantent, de ton rire qui m'obsède. Mes femmes et mes amantes, c'était comme des remèdes. Une main me frôlait, c'était toujours ta main. Ta peau qui m'envoûtait. Elles avaient ton parfum. Leurs bras, c'était tes bras. Leurs seins, c'était les tiens. Comme un ami fidèle. 10 ans à faire semblant. Tu me comptais en long et en large tes hommes. Toutes tes histoires de cul. Ceux à qui tu te donnes, Alexandre et François. Leurs mains pleines de désir. Guillaume, Nicolas. Tous ceux qui t'ont fait jouir. Je voulais être avec eux, ceux qui t'ont possédé. Tous ces têtes à queue où tu prenais ton pied. Je t'aime, Dorothée. Mais voilà, ces horreurs, sache que ton confident, tu lui brisais le cœur en les lui racontant. 10 ans que je souffre et que je t'ai rien dit. Je saignais en silence de si bien simulé. Comme un ami fidèle. Ah, la belle insouciance. La si belle amitié. Premier jour, je sais que c'est de la 10 ans à faire semblant. Je t'aime, Dorothée. Je t'ai toujours aimé. Si ce soir je te l'avais pas avoué, jamais je me serais senti assez fort pour oser te le dire. Même sur mon lit de mort. Qu'est-ce que t'en penses? Si tu lui fais ça comme ça, elle va tomber amoureuse de toi.